bod mae'n siŵr Cymdeithas yr Iaith sydd wedi galw a wedi trefnu'r cyfarfod cyhoeddus yma yn Gaernarfon fel rhan o gyfres o gyfarfodydd ar draws Cymru mwyn i bobl ar y llawer gwlad cael y cyfle i leisio barn am yr LCO Iaith. Un o'r broblemau sydd wedi gwynebu'r Gymdeithas yn ystod y mis dwytha yma ydy'r syniad yma o geisio esbonio'n union be ydy LCO Iaith. Dwi ddim am gymeryd yn ganiataol felly bod pawb sydd yma heno yn gwybod yn union beth ydy LCO Iaith. Felly mae angen chydig bach o eglurhad, dwi'n teimlo. Yn dilyn y pwera newydd ar y ddwydi'r cynulliad yn ddiweddar, mae gan Llywodraeth Cymru yr hawl i fynd draw at Llywodraeth Brydain a gofyn am ganiatad i ddeddfu mewn meysydd penodol. Y gymhariaeth ora, dwi'n teimlo, os fedrwch chi ddychmygu ysgrifennydd gwladol Cymru, Paul Murphy, efo bwced anferth llawn dŵr yn ei sgwr yn Llundain. Mae'r holl ddŵr yn cynrychioli holl bwera deddfwriaethol a statudol Cymru. Mae gwleidyddion y cynulliad wedyn yn gorfod mynd draw i Llundain efo cwpan bychan mwyn begeru am yr hawl i ddeddfu mewn meysydd penodol. Ac os ydy Paul Murphy yn hapus, wel, mi ddaw gwleidyddion Cymru yn ôl a llawn cwpan bach o ddŵr i fai Caerdydd. Mae Cymdeithas yr Iaith wrth gwrs a'r holl banelwyr dybiwn ni yn dadla bod y rhaid trosglwyddo'r bwced o ofal Paul Murphy i ofal y cynulliad a drwy hynny i ofal Trigolion Cymru. Be sydd wedi digwydd efo'r LCO Iaith felly ydy bod Llywodraeth Cynulliad wedi mynd draw efo cwpan i ofyn am ganiatad i ddeddfu yn maes y Gymraeg. A mae Paul Murphy wedi rhyw fath o lun o gytuno, ond mae Cymdeithas yr Iaith yn teimlo nad oedd y gwpan yn ddigon mawr o bellffordd. Hynny yw nad yw sgôp yr LCO yn ddigon pell gyrhaeddol. Ond mi fydda eraill wrth gwrs yn dadla, dwi'n siŵr, mae gwleidyddiaeth y posib sy'n bwysig ac yn dweud gadewch i ni wneud beth sy'n bosib yr rwan. Felly dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed syniadau a barn y panelwyr a'r gynulleidfa hefyd. Felly gadewch i ni gychwyn efo Llywodlau Cymru, Mr Dafydd Iwan. Dwi'n dweud bod hi'n genedlaetholwr. Ti'n bod ynglyn ag ymgyrchu dros yr iaith Gymraeg ers hanner can mlynedd. Ac yn ystod yr hanner can mlynedd yna, dwi wedi bod yn gydeirydd Cymdeithas yr Iaith am gyfnod. Dwi wedi ymweld â'r carchar unwaith i ddwy. Ac wrth gwrs wedi bod yn gocynhitio i Cymdeithas yr Iaith ar dwi'n ag un achos hynny. Dwi'n credu yn yr LCO Iaith, nag ydw. Dwi ddim yn credu mewn LCOs. Dwi'n credu yn y cynulliad, nag ydw. Achos dwi'n yn credu ddyle fod gynnon ni gynulliad. Dwi'n credu ddyle fod gynnon ni Senedd. Gwbl annibynnol ar San Steffan. Gwbl annibynnol. Dwi'n credu ddyle ni fod yn mynd i Llundain i ofyn caniatad i wneud dim. Dwi yn credu mewn Cymru annibynnol. System gyfreithiol annibynnol. A Senedd gwbl annibynnol. Ond, mi rydyn ni lle rydyn ni, ac mi rydyn ni yn gorfod cerdded y ffordd dwsgwl anifyr, anuniongyrchol, gwmpasog yma, tuag at annibyniaeth, a tuag at hawliau llawmiriaeth Gymraeg. Pe bai chi yn argraffu yr LCO Iaith, allan o wefan y cynulliad, mae yna brint coch yn dod ar ben pob tudalen. A dyma mae'n deitha chi ar ben pob tudalen. Gwneir gorchymyn cymhwysedd deddfwriaethol, achos dyna di LCO yn Gymraeg, yn Saesneg yn unig, cyfieithiad i'r Gymraeg er gwybodaeth yw hwn, ac nid oes iddo rym cyfreithiol. Efo, dyna ni yn lle. Rhaid ofn i ni redeg i ffwrdd, efo'r syniad bod gron i gynulliad a gweld yn fawr i'n nid o'r trefdadau. Cwestiwn yw, beth ydyn ni'n neud efo'r LCO yma, sydd ddim yn mynd i gynbell, ond sydd yn gymaint ac y gallen ni fod wedi wasgu allan o'r glymblaid sydd yn bodoli yn Llywodraeth y Cynulliad ar hyn o bryd.
Dyle fod yn mynd ymellach? Wrth gwrs y dyle. Dwi wedi deud o chi. Dwi'n credu mewn Cymru annibynnol, a dwi'n credu dyle'r Gymraeg fod yn gwbl gyfartal, yn mhob ystyr, a'r Saesneg ac unrhyw iaith arall. Ac dylen ni fod yn gwneud llawer iawn mwy o ymdrech i gael y Gymraeg yn brif iaith mewn cyrff cyhoeddus ag arall. Dyna dwi wedi wneud ar hyd fy oes yn y sector wirfoddol, yn y sector gyhoeddus ac yn y sector breifat. Gweithio, byw, bod drwy gyfrwng y Gymraeg. Dyn ni wedi symud ymlaen. Mi fydde'r ddeddfwriaeth nesaf yma, os fydd cynnwys yr LCO yn cael ei throi'n ddeddfwriaeth, yn gam mawr ymlaen. Dim yn ddigon bell. Yr unig gyngor sydd gennych chi fel Cymdeithas yr Iaith, gwnewch gymaint o stŵr a gymrydwch chi i ofyn am fwy, i ddweud bod yr LCO yn annigonol ac i ofyn am ddeddfwriaeth llawer iawn gryfach. Dyna ddylech chi fod yn gwneud, a dwi'n gobeithio mai dyna fyddwch chi yn gwneud. Achos credwch chi fi, mae yna bobl eraill sydd yn benderfynol o wanhau yr LCO yma. Mae'n eisos di'n gwneud deud, a maen nhw'n benderfynol yn gwneud. Ond dwi'n gobeithio, os allwch chi sicrhau bod na ddigon o bobl yn deud dim yn mynd digon bell, bod eisiau sector breifat i gyd i mewn, dan ddeddfiaeth. Os allwch chi gael digon o bobl i ddeud hynna, ac os allwch ni fyny bod ni'n dal yn tir ar hon, yna dwi'n gobeithio bydd yr ewyllus gwleidyddol ddim digon cry yr ochr arall i wanio hi ymell. Ond dwi'n amne, mae be bydd y gelynion yn ceisio ei wneud ydy dileu unrhyw rhan o sector breifat yn llwyr a jyst cyfyngio i'r cyrff gyhoeddus. Ac yn anffodus y dyddiau hyn fel y gwyddon ni, mae'r cyrff gyhoeddus yna yn cael ei gwanio a'i lleihau yn raddol. Ond, fel dwi'n dweud, dwi'n gobeithio dewch chi ymgyrch llwyddiannus a brwd ac yn fframychol dros gryfhau yr LCO yma a tynnu'r sector breifat i gyd i mewn. Yn y cyfamser, mi fyddwn ni sydd yn gweithio o fewn y system i'r raddau yn gwneud yn gorau i ddal yn tir ac i gadw yr hyn sydd yma heb i wanhau ei lastureiddio. Gorau gyd os bydd modd ychwanegu eto fo. Mae'n drist hefyd beth sy'n gallu digwydd o chi efo ni'r Cymru. Mae yna un enghraifft, dwi'n meddwl, BT, sy'n gorff sydd wedi gwneud llawer iawn dros y Gymraeg. A merch o'r ardal yma sydd un o blaeneithiau BT yn Gymru. Wedi gwneud llawer i godi statws y Gymraeg wasanaeth BT. Ac eto, mae hi yn erbyn y ddeddfwriaeth yma. Ac yn dadle bod angen rhoi'r pwyslais i gyd ar berswadio pobl i ddefnyddio'r Gymraeg yn hytrach na chan mwy o bobl yn swyddogol i newid i polisi. Ond chymod, fedrai'n dilyn y resymeg yna o gwbl. Mae'n drist bod rhai sydd yn honni bod yn gefnogol i'r iaith yn dadle fel yna. Be da ni eisiau gwneud ydy hangu wrth gwrs y cwmnïau sydd rhoi'r cyfle. Ond mae gynnon ni job o waith i wneud. Mae gynnon ni job o waith i wneud i berswadio pobl wedyn i ddefnyddio'r Gymraeg, ddefnyddio'r llinellau ffôn, ddefnyddio'r ffurflenni ac yn y blaen. Ond nid cwestiwn o ddewis rhwng deddf neu ewyllus o bobl ydy ar ag. Rhaid chi gael y ddau. Ac mae'r ddau'n dylanwadu ar ei gilydd. Mae deddf yn gallu newid ewyllus o bobl, a mae ewyllus o bobl yn gallu newid